Ubwansu bw'omugusi omurobiri okubwatya nigobekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. TV asoko gendera gotengera omoroberi obomokungu stengo ase maragoba yabono ase bono litukuliare twanyora omokungu stengo kula ase nyagitari yabosongo oyo gotwerera ngakya okora emirimo yaye buna mocheri attendant ase nyagitari eyo judi twere ka gotwesina kya chagete sabari yaye sense meyo ya mocheri kwembona seke ya kabere ntete bono atoteri ngaki kera okora emirimo naba sachambara ase enyagitari usasi mocheri ngakiba kumoira na kironye nenka yaye kumoira ngaira gakora mocheri omete n'abantu abangi babwete chisemecho kolende judi na ari ga studio agotwerera ngakina agokora asensemo eyaya ya no mosubati ase nyagitari wanda kutubwati asensemo ya YouTube na Ndizi TV News na boiga asensemo media ya Facebook na Ndizi TV News digital na boiga mtandao we website na www.ndizitv.net edunyale gosanga amo 90 Judith. Yes. Bono family yao bono eroganchira na bono kole egasidiga. Bono mama tate kitera kininga ibisanga kora kana kora na so egas. Bono ngachanga ba opening kama Chuburi weta seni Ndizi TV kwani abwirire ase maragoba yabono nechinga kichinde okumbera na ase omoroberi obomo kungustengo ase maragoba ya rero imeya Ndizi TV abo bwansu bomo gusi jinsa tokumera ke tukori jinsa ibere cyambo na maragoba tukori ya Jumatatu na tokumera na ase omoroberi obomo kungustengo ase ri tukori ya mwanchuburi ngo aya masa ya mawika ase nyagitari ya bosongo eyo eregaiga ase omocho Songo imeye kaunti ya Kisii asere roto anyodomo kungu stengo kweli ase emeremeria to komurekera yabakungu bakora merememe kongu anene to koranga eri kumachikobane yabasacha kolende to anyodenga omosubacho yomo urwa ase enyagitari ya Bosongo okora asense media ya mochari igongo kwarigane kigima anyare go toerera omugano ye na kyabereka okora emirimo yaye indi achagete ndikiagereta akakora emirimo ya sensemo ya mochari iwo mwanchu muri enjere yamago kwareganya osimenye mu mukungu stengo tanyale kwemanya amange nabigwana bokunyogo tukwati agwetira senjira yo mtandao asensemo ya Facebook wote na Ndizi TV News digital nabiga sensemo yo mtandao we website nyarna www
www.ndizitv.net ebinyale kusanga amora internet sesemo ya YouTube kunyore muna Ndizi TV News tindi kuira agekagetambe ekyayante totogende ya mwase ya mawika asengambo yerituko yarero asentete mwanigani omogeni oito tunyale kumanyanga omokungo ito stengo aserituko yarero ningo karibu sana karibu. Asante sana. Onto te ya marietao asitukulia na eromo kungo stengo awote ya marietao aso miremo kora ogocha gocha tugata yumuriria marietao. Okay, ngote yangambia mona aseribaga asa marieta kamire ngoroku Judith Mora tata akoroku Joseph Nyamira nga Nyangoso nongo kore gasi asenya gitari yaito ya Busongo nongo kore department ya mochari so igasi yega tari abange banyanjite na bake mostly akonyora abantu bakore gasi yega na basacha lakini bono kulingana no gukora kwana asikisi county njo mutangana moiseke Nabiku mubati. Inji natanga netu. Lakini bono bunara bete ngonya gukora omusikana rochete akamboli ngakina chagete ngamweresa nera kainde school ebe boni ga nere nwale kisi county onera ale rifalo so igo challenge lero lakini rende anda bantu banyo bate abana ndende nje wetraso obotiki bwane yani nere gasingi ya wetani chons sawuli agenda tambe indi wachagete mirime yabo bono ninga bono katana bono mwakwere guchaka mwa ukorega sia mochari na asense ya mochari ningi ko gocha wakora gasi yani nani chagete 2018 alina chagete gasi yani nani chakirete ramu so ngakora ramu wania ngachanga ruoro ngacha Busongo ono Busongo nonde mpaka boni okay ikia gerate ngachaka okore gasi yani my father na rotanga to sirase family yaito no abege to Nairobi St Mary's so akere to achite ko romo bere bade na roche emibere bekire bobe ngarengera linga abantu abana bakare kubekuga bane riri bado ne sporole ngachanga tiga raundi ya kabere brother yani gachakanyora accident ikasira kera yasira postmortem munche na chiete ase minto no mole mundirende nche bago chiba select ase bintu byonse ngagenda tugakora tugakora bono mumuro gatatu gachanga kwa no munyagitari yetu roku Dr. Fred amutayibona asiye ikire abantu abambategete umuntu kuba konya na bado no muntu datiyende batabwati nechinguru chokoyana lakini umubiri no yo kawaida achanda itudi kwamwira ngamatebye so akandigerie school nkagenda era naenda arata ali burende first day yo koirwa 7 day ko ngwarodenga no mode muoni gose no mwobo nganyora bone interview ndanga nako direct netire bono my mother kana chite ko matebi agakana bono ngachaka gukora bugisi my mother atagete mbenasi bono nje ngaro y'abantu chinasi ne chinyinge lakini abantu ababande chimotishian nabake abono batagete abantu abangi ngatwara moyo yungande school 1 year but attachment yani nenge kwanda kabaka nabona chiki tabaka bakanga ko era nakora nali nasoeteramu ogachaka imirimo igo nachaka imirimo igo ekira kwarenge tete biko ingomoke itukonire kwanya kono kana otware chindo to chiringa ekira ngo choko manene ngo choko bo mwale mwabande ngo atware chindo to choko asense mu ya mochari ya na atware chindo to choko bo sister na ndembo munektai lakini mo sister ko gwenia mo sister ko gwenia lakini Italia au mo ndo kora mochari ya kadi mo ndo kora mochari okere bono kwa kolire egasi guswa somire ekere kwarangiri tu ase egasi ye gari tu kolitanga ni ina kibu kwanyorete experience na kyaringi okay ritu kolitanga ni ngo koli go interview engana kiwa korete interview na bako iru practical ko so I want to question ye to ko irane lakini bono nje na bore tu korwo motu direct ramu ne ile kama sakara
nkaigwe gasi lakini bone kera nacho bosongo nona bole tuwa maswali korwa mutwe director yetu no muindi akambona boli admin ne patron yale ngoro koro kupita bakambora boli bakansaba maskaranga ba bakanywe gasiwo okay utabinga umugano asense moye gasi ngakigocho wakora baka kwanyora nga wakoleire abantu egasi usinonekere muswati metekere muswati asa abantu abange ba abaswati bakusa abantu ojumura basatira abaswati bakobwa ekero kolendere usino mubiri naki abantu bako kurakurira metemba yata babatenga umuswati unachanya ale umuntu yega twareta mubiro twareta twengo mugano asense moye gasi. Okay, asense moye gasi anene bona bago batwaro bobo for example asomo biro yete koso vegre roche nyonya one week ibona ngo sibarenga akika omo biro yokoba lakini bona asa abantu bari bamanyire kuringana ne gasi yana bade bakora temibere bamayetenga judi noal kirege ntekero biya okay na asense moye mebere ayegasi yaonere anyense mo yamochore egasi yaonere noko banga gosinoko basosinoko babeta mayo. Okay, asense me ane yamochiri yonsingo kora bado ngori kandi ngoro sindo mobere okomorosi kirake. Okay, number 1 atero mobere ochire okorisifo mobere wakwani abanyani wabakali kubaisaransa kwabalikera kurwabu kwabakwanera kwaba documents bagenda watigara kokorosi mubiri wana korosi number 1 okorisif number 2 maybe konyo muntu itaichoga tibuya kama setiori uichoka na gumini tu. Okay, ona rokonyora maybe ogoku osorwarete for long oreiga onyona magoka aya kari kurambuka so goikonya seti arambuke saburi gokobekeria ogoriri akuma immediate bono tama seti padi na bago chakoba igo so ritukuri ogosoka ekobega cia ngo kumubekera nyone chianga endera bado turakura wiki namba tu asoko mochoka kero wakuru ko mochoka kwa musibi akonyora chimo cheri chinyinge chigotioka esagurye mebere tari gosibi. Okay, umuntu ekera goku nabo konyora naro kwerokera okay naro ogo iterra match ose naro konyora urwalire for long obekeire pambas so taru seti pambas yeli omosibi omako mobekeri ogo free moja riyo gotio nabyo konyora chimo chari chinyinge chiokora chigotio number 2 ntuke go changia moja rikyatioka ogo ta preserve mobere yani ogo tarosio mobere njira kiye tokorosio mobere wetire chi process number 1 number 2 number 3 kera kwa musibire gwa polre no komoseti ebyogo nerengo kora tole imbali mi kali gento keri yakale kwa ko musiri yogo nesirenchiga wabe to muntu gusenenda ose kwa mabeta ndonse ebire rombi nere to ko seti ebyogo okonyora okonyora muiri ogo ka butoire gaiga ose ka butoire gaiga ose gaiga eline ryogo no to connected chipate kisat mo bise ko tawatango muntu ane nanyora ta butoire osanje anyenyire yaya aguno to ko seti ryogo kero wa seti ryogo wa korire kwa mosonare kwa seti ryogo bono kwa makomwarire fridge kwa mubeka kwa lete getamba kwa mubisi kwa mubeke fridge kurwabu bono aliogo nukunya komenda ili obono mubiro ogona bokonyote turo tina setri rero mambi na bongo chandora ngaki setup iri yana koratu na umete kare setup iri na tegete ke wangu keri na tegete gose na sinara chiete agaikumba ke gose omotu akarari yake bona ali na no ko make sure wakorire warongeire motu ninki okoraba usenki okoreke ko asokorongera nyu mwete gwate bangatira mbiariga kwa mo shoka na kyoko mo okomwaka chi ya turi kumwaka ndio mwete chanere twakaigure ngoma abantu bamachire bawaka bante myoro ya ndori gwaka for example bono okoboko koiga totebe koreige so nabo gutumeka chinguru kwa murambora once kwa masetriga kwa make sure ambake biere gwakorire kwa murambo yi kwa mubeka konya tari nanda konya go koirana nabo korigie support ndu bwa support chiti kwa mubekera egero kabo kuri kwa meni wakara
korambogete. Okay. Asante mama chumuleria tupenda somo tumokoma ketu kwina Judy atwerere iguru na ja gwitira sensemo ya mocheri. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ndizi TV asoko gendera gotengera omoroberi obomokungu stengo asemara gobayabono asebono litukuria rero twanyora omokungu stengo kurasenya gitari ya bosongo oyo gotwerera ngaki akora emirimo yaye buna mocheri attendant ase nyagitari eyo Judy twere ka gotwesina kya chagete sabari ya sense meyo ya mocheri kwembona seke ya kabere ntete bono atoteri ngaki ekera kore emirimo naba sachambare ase enyagitari usasi mocheri ngakiba kumoira na kironye nenka yaye kumoira ngaira gakora mocheri omete nabantu abangi babwete chisemecho kolende Judy na ari gase studio agotwerera ngaki agokora asensemo eyaya ya no mosubati ase nyagitari wanda kutubwate asensemo ya YouTube na Ndizi TV News na boiga asensemo media ya Facebook na Ndizi TV News digital na boiga mtandao wa website na www.ndizitv.net edunyare gosanga amo 90 Judith. Yes. Bono family yao bono eroganchira na bono kole egasiga. Bono mama tate kitera kininga ibisanga kora kana kora na so egas. Bono ngachanga ba opening kamote. Okamote ni kiara. Na bai wetu baba kamburi gase ya borra kininga mote bono mama mate na bantu buna intu. Na bona atemete kumweresa mpaka gaitaba. Agande ibone saburiya iko tibes chintangani orangorere yanga. Nenjira bona akole pebo. Tibes chintangani cyana nyorto mushara na bona mugorete yanga. Akantwera mate na bondo chegasi ni gendrete nero bya mpaka bona. Boni ase boni ngaki nago krine gasi. Boni gaye nago krine gasi yanga. Na ki amatara ase kinyoro bono mete amate nkomanyere bo Judy ne mocheri yakora na ki bara ko ira ase kinyoro. Amata ase kinyoro na bonda tenga ne chiandi chiane chimaete esa uriana ne mono timanya tinga. Na ki baba ko ira mete na bo bara aba ngo chamini. Ya mbari ko bo mbago krine gasi yan lero mbanda stand it amatukari amatanga na ribare ko bo ate mundo okora mocheri ngatura chikuri nyone ndagira muabo ono kwaso agosoka onyona kiraba geni bachira ko make sure ko ibisire mbakoro na asensemo ya challenges ase abasacha balimo kona bo gasi gana ko ba ukwira. Okay, mbaro konyora bono challenge nchiro rasa basacha lakini bona butogotema okwana bona wandawa deni. Okay, barabwekera kwa ile tu asenya gitari kwa irula ino musubati ukaora kuna oyo na mocho kolega sina kiyo bako anchira netemba gwancha to se na kiba ko receive it. Okay, mba receive it biya lakini bono maete kare yigete kabere okonyora maete abantu abange mbanjete bagatanga tiaturara umusubati arara tokorega bono konyora bagatanga tutagete nyare batu save bono me kwanyora oyo muri komo musachi omuri komo ochakire bono koirora bobe kwara ine challenge pad bono no chikomo kwanira kende usomo boli gente getenga ikera tari ko open gukoira ne okay na rabya na ndake owetira sensemo yawo yobokora dibumirimo yawo. Okay, challenge ene mono buna into abaiseke tari raisi wacha konyora nyono musaji aseki abanta bange bawato mondo para mose ebuna riri kwa mbori tanganinga abantu kare bare goteba muntu mocheri akora ebagwa ku date ono konyora mundu atenga me pinche nchiko go date osenchiko bodi bosani nchiko konyoma wachi ko ngita botuko ono totema kuba kwanera lakini rende
bakana bona bakonyora rero no gwata musani wakorosina matuko metenye ibere tatoiga bakumanye gasi yakora ochire mbaro oyo no muchando kwa biri kogwete oyo bona ro muchando monene like abasani abarabuto tigeno naba ansemo yabasacha abasani ko ujumula abali bawo kwa bwate kulikuwa ingoma kigocha gocha kira bamanye tenga bono chudi moja lya gokora ngaki baro bakuyete na babande batamete abandi bakabona bali bamanyire ngai moja rumate moja lya kale eyalenge lyo kubori unga no mora mori kwateba yaya aya no mora mori kwatebe konye kora mora mukwanda wachi bakora moja lakini rero binte bimbi rero kwande skuru kawaida gwasoma ogosoma ngaki utakere kwanda umubere ngaki okoseti elyogo ngaki okoseti umuntu yani kirege ni mtu tu ka wewe bono rero bo bamboyo mono okay na asensemo ya mochari inki kwanya gwitirege ko ngukora nga andakigega ko ebirenge byo gotige gasiya okay igoro yenyomo inare ntangani inare challenge ntangani tina wako nyoro muntu wanjete mwanjanire nere weka katika bere ogotige roro igoro atanga gati bone ngotige gasiye ando chuwa kesab kimbwate gasi yane ngo soichi basa chiane ngingo tigere gasi kwagenderera ha okay kero korente rugo somo berego olyo chire mo biranda konya kobuka okay ngora igutore mekanonga o akaboka usaba abantu bamochika mwake nungu turaterera ninje ne igwete kare kare iwo monta koboka mocheri liria bokiro mundu ria akora mocheri umwako umuita kinderam umuntu na bogete channel amonye mono yekera bogete aenge koiru Eldoret Elfar bakikanjira munyitari agateba bakorereki osirire bakamoirani bakamureta mpaka mocheri bosongo eyure channel bona diri barabu gali bona bari kobeka lyogo boga mugako ingo atari kobeka lyogo ndiba kobeka lyogo goche fridge mungu nuri agakoraki akanyegera keranyegera aramba moiteti bakamurusi bakamubeke ashime bakamuira nyagitari na babere omoirio yachite gosirera bosongo egera asire tabanyine batete kora mutigara akora naye ni agwastiria akora torose ngoboka nenje ngamotiga ngabamenda tu awasigo bona bagacha koene kiya korireki osirire okay abantu ena bokonyora bari bakomenya kigochi moche mono bona indu example tindu kwatora nyagitari ya moye ya Naroko umuntu akanywa maru akababuno uri okure bakamwire nyagitari kera bamwire nyagitari mbamwire nyagitari bagateba oyokure bakaira moche bona harakati elyogo seti elyogo trochi bona umuntu areteru maybe abatasomete umete barabu bagoseti elyogo lyoko nje kwani somo bero rure isiko last man confirm manyenga ekeno umuntu oyo nakwete gosanare moyo ngura mubone konya narwarte yaye ngikia bangereza na confirm umubere mama agwanza komakora chi process chiri chitakiri bona uri era agakora akachake process ryo arakati ryo kubutora uribona akachaka gotanga ach wote wita kwet bona tacheti kogenderera arana babeto mondo myakarangira munyagitari bakamwira nyagitari bana I think mondo itara kunyon 2 months injira era igotari gento gya tari gento gya kare egento gya wangu bona kinganjire tenje kero mondo amubero kola tukoruisiko lazima confirm na chisa chiro kora mwanga bona tikarati mokagaiga egesekere wa confirm bona ande impio ko mwachinzi nodi ora mwachinzi akari wa confirm anda ke bado na ori agotinga yayo nakwa kolende nyasaye taraje igobuna ekware turumo biriga na gochaka lyoka nje buna nara turumo biriga for example korusiko nari sifu nari ke bintu bitakere kere gento ngotebinda abanyene baisaransa isiko baganya naro simo bere nakora baene kiasi nanyobeka bamanya kogenda so harakati eri nadikire nakorire abanyene basokire isiko na confirm one single confirm abanyene baro nadika nakora nabatebanda isiko na confirm eri akabere oyerda koretik tai bona chake process igongo mopimo epakaya ukumopimo ngomo chekindi okay bono era bango bokire na kyora akore ora hatame ya tingo tama tingo tama igora mole mole nimbwate room
in case nyo mbari ndu bakore bagocha kuyemibere gose baretire mbari bagofinti okonyora one rumu eringo china babeka nabakorera first aid ebintu biringo tumeka nenje ngo tumeka bakorera omubero yore atibono obokire mukorera first aid ndangire munyagitari alafu ndangire family alafu enda ende egwone lakini rende party baya gose party ingia ekingia nyakombe okay na tose basense mo yendagira na kiwa ngwa twatu mochando bo meta bantu bo mochira ndaki gose mibasoka no nini ngwa twatu mochando bo kuri ndagira ya yanchi nanyo gutwara mochando bo kuri ndagira okay ngote yabalenga umuntu okora mocheringa bagoteanga na mariogo bakobetu lakini riogo ndiyo okay number 2 ngote yabalenga umuntu okora mocheri lazima nyomaru njetindi ko nyumaru kwara dirobot riogo ndiyo kobetu maruta yoko na kiaye bono okunyara ko kore bibionsi kali okay yani tiante benga umuntu bwate ngolengia nabo konyora some nurses mbara konyora abwate ngolembi agochikora nyona marukiga kuchaka koroka bono moyo yitoko mwakole gasiri yangu ya igaye bona boli tukulitangani wachete ukakora mochari ukaira na nyombo ukaruga ukaragira kawaida nande no nguragira mocha lingi na bukuragira no nguragira nyoni usafi no taka monto ngoro busafi asengo be yaya nje ngo ikora njibire na beko wocha kwa chishi chiringo tumeka nje ngo sibi sa unanje tinu taka babando mate bono konyora ngoro bwate kali arombwate tinta yetiko sumbwa monto yaya iko wale merunya okora ibona emerunya ngwa akora njibieka okay konya ne tindirongo sibi njibieka ngo sibi gose twa sibi no yo tole kom ntore babere andake omorigire narari oranyora ndo obwato omwana osera buye kotete kokore gasi ya mochari inkora motebi obuya bwa mochari okay tiendo example kemo ngina naroro mugakoya ingunya kurwarwa chinya gitari yetu bono mwana oye nero ingo kumurenda mumura are oyo gatatase family yabo mumura yagacha ntebi gakchudinte getukuona naye agacha tugakuona koma kantebi nge namba tukuona naye ngabwa ngaki maybe abaisa go ngatire gakine njitiganya saya ngonyenyore ngamoye namba ngacha kanyora namba ngana kombori ngaki kwacha gete skuru ngaki advice kiora ngende getokosomere kosiya aro mumura pa ngamutebi aya inju ochocho bisi ngwa kere seminar obi akoreki ogende school by the way na bachete school mama mwa batata gete lakini tato mwa baka itaba tato mwa baka mate mutige nje ngubunande maiganya gitari ngorande gasi musiko yo akora na batu bwekene ni to tatiga bono tari konyara konyegera mama mwa baka koraki akamate ibono kenda akagenda lakini nababoete ekero mwana yo arute school mama mwa baka mobo acha ngande mama gakitaru takatwabera mese bonere amubori aseki amaboete agacha ganchika nganda sobo to karosinda gira tukali ngakwane romongina gaita boni gale ogembo bono nero gokoro ogembo lakini lero mama mwabona baro open tu ago agate gasi umwana okay advice kiora ebono omo ibori oriskali gose mwana oriskali otete kwenda bone skuru advice kiora mwairigide kamera advice ndamwe nje ndikara kinda tebia abana bali skoboniga atiye gochori gas egas negas ndakene no nyore chibes na ndende tongo sababa iboli akero mwana achorire gose engoro ya muskiringa maybe atagete kwanda nyonya mchengo usata gete kwanda gosomera nyonya no bontreba tia kumusumbwa gose ngante getoenda nasingi gosoya ndo doctor yaya tia gofosi omwana akore gento kiri engoro ya itara akora itaramo igobona ene ngoro ya gusugumete nayo getuma nchibona na ngoro yanya yani naro tuturubu na abantu bali bachandegete yani ngaranga bantamba takiro muntu kubako ana mono tiangira neli omunyagitari kuru Fred nero ngeta advice moneke na chitenga ngashekere ngere nera ndosi asategerete mote mbia mona ngoro iri abwate agenderere boigo number 2 nte mama nere mbia mono na asibugeta gantwera mate egasiane kambwata tiangwa ni abana ba minto na banki bari tinko batora minte tore 13 tingo nyara ko batora marieta bons yamba kwa ni chumura na tumira maigana ti nkweba gukwa ni mokogoti
nero korete mirobiri ga yonsi asante kimu machumurigere abugita sinika onoro mwerio obo mukungustengo ase eritukoria lero soso murobiri obweri tukoria lero tomerane eikende etinyane gosanga amange ritukoria Jumatatu chinsa iberegoro tobasa kumacha na ritukero gocha kumanya mukungustengo ngaito gotara goika igoto tobasa kugenda tambe emirobiri ende enkochere asembe igoto basa gosukana goto bwati betera senchira yo mtandao asese moya Facebook tena Ndizi TV News Digital na asese moya YouTube tena Ndizi TV News na biga so mtandao we website nyalo na www.ndizitv.net elio nyale gosanga amona intwe kera chinsa ibe merongebere nenye ase amatukatano nabere ase eiki twara buri hero bye Ndizi TV nabo bwansu ubwo mogusi